Merhaba değerli dostlar. Görmüş olduğunuz bitki çok önemli şifalı etkileri olan öksürük otu veya farfara otu, sarı çiçek otu olarak da biliniyor. Yapraklarının üzerinde arkadaşlar grimsi bir tabaka bulunuyor. Bitkinin en önemli ayırt edici özelliği yaklaşık olarak 15 santimetre boylanabilen ve yazın sarı renkli çiçekleriyle tanınan bir bitki. Bu bitkinin arkadaşlar genellikle tahrip edilmiş arazilerde, yol kenarlarında, sulak çayırlarda bolca görmemiz mümkün. Bulunduğu yerde hızla büyüyerek orayı istila ediyor. İşte bakın bu alanda da oldukça fazla gelişim göstermiş durumda. Bitki dediğimiz gibi öksürük tedavi edici, adından da anlaşılacağı üzere kullanılmakta. Genellikle solunum yolu hastalıklarında kullanılıyor. Bu bitkinin yapraklarından 4-5 adet arkadaşlar bir bardak suda kaynatılıyor ve mevsiminde ise çiçekleri de kullanılabilir ve bu şekilde inatçı öksürüğü anında kesebilen bir özellikte. Anadolu'da bu çokça kullanılıyor halk tarafından. Toplanan yaprakları kurutuluyor. Daha sonra kullanılmak üzere kavanozlarda saklanıyor. Eğer çiçek döneminde ise çiçekleri de yine aynı şekilde ve bu farfara otu veya öksürük otu solunum yolu hastalıklarına karşı çay olarak tüketilebilen şifalı bir bitki.